Oh Jack Ho cambiato idea Mi hanno detto che... ferma la mano Adesso chiede l'occhio Amo niente, vuoi esso Adesso chiede La grappa da sta finghiera E tiene l'occhio in gusto Non sbircio, sta tranquillo Non taleare Attenda Non vedrete sotto Tienete Tiene l'occhio chiuso Chiuse Ti fida di mia Mi vedo, Dede Mi male fa e fico abri E' bella Abri le qui Adesso Abri le qui Adesso Abri le Oh Oh Ti piace eh Sto ancora Eh oh Attila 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 da che caso No Allora No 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 L'abbè No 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 Noi ci cantiamo anche noi nel treno Tonino a Cora, hai visto mai? Berlet, però noi adesso abbiamo anche una lettura da fuori.